Congratulate all those persons. Omukoro gw'okujwara omururembo rwa Mbarara gwayebemberwamu aba Directorate of Industrial Training abaingi barikumanya nka DIT abari ahansi ya Ministry of Education and Sports. Twabongyeraho esha. Omuntu abaire natunga eshuruti kwonka tihaine ekirikumugambaho skill eri omu mutwe. Hati wamwongyera ekirikumugambaho address nk'oku oine ID is identification. N'okugira ngu twayiha abantu aba omu mucuucu twabashutamisa naki n'abanyiginya nashi n'abakama eki barikweta social economic transformation. Etamba ya kana, abantu abo ku turabe nitubakora omu groups zaabo kandi bakora ebintu birungi biri aha mutindo, value addition, tukaba tukakora marketing. Ofiisi ya Purezidenti wa Uganda niyo eshagikire omurimo ogu. And I declare from today, the hell has to witness, the heavens has to witness that His Excellency will be the life president of this nation. Kwesiga kwingi ngu twafuna amaani tukafuna ebyoma by'okubaasa kutukwatiraho tubaasa kuza n'aha rurengo rw'ensi yoona. Agenda kubanoonya gye muri through structures zaffe mufune ebikozesebwa. Oku kwaba okujwara kw'omurundi gwa kabiri. Twaza omuri Kyenjojo emyeto 40 yaaheebwa obukugu omu by'emikono kandi abaaheebwa n'ebikwato bitarimu na bimwe okubahwera ebyona byaba omu gomborora ya Kiihura District ni Kyenjojo. Eminyeto egi ebaire ehagiirwe aba Gate of Hope kuruga omu ihanga rya Poland. Nyegere kushona engoye buri fashoni, n'omu beading nyegeremu kukora buri type ya bag. Ebyaraani ebi ebituguzire birungi. Quality, tibiri bicupuri, first class. First of all I appreciate the efforts of Mama Honia and Baba Peter for the wonderful job they have done to our community. Kiro kinu kiri farewell day then kika ekiro kyaitu abakumaliiriza kandi tusemeriirwe muno habwokuba batuhaire n'ebyalaani obu turi kumaliiriza nukwo tugende mukyaro oku. Omuny'eishengyerokazi Faith Philo Kunhira yaayongyera kushaba abanya-Uganda okwejumbira omu mishomo n'emyoga y'emikono. People are encouraging their children to go for skills. Abantu nibagarramu amaani abaana baabo kugenda okutunga obukugu. Than to go for professional courses. Omu kiikaro ky'okugenda okusoma emisomo endiijo. Ebiharaani ebirikuhika 40 nibyo byagabirwa eminyeeto nk'entandikwa. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Daniel Bengana.